بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا، زين الشهور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа хьастам бу вай. Хьалхара ди марха кхаьба вай товфикъ далара, марха кхоачаш вай чакхдалара, деза волча АллахӀа вай кхаьба марха къоабалдолда. Вай даь таьрахь Дала къоабалдолда. ТӀадоагӀача деношка хӀанзалца марха кхаба ма дезза, дизза таравихьаш де, бийса дийна Дала товфикъ лолда вайна. Дизза марха кхабар маӀан фуд аьлча, из белгалдилла цхьа хӀама дар аз. Оаш таравихь хьадоаладаь бераш, шоашта уллув хургдолаш, царна, кӀезига цо аз яхар, кхычо яхар хьаэцаргдолаш, оаш шоаш хьехаргдолаш бераш дӀахецаргдоацаш. ШоллагӀа дар шоай хьашт аьлча, шоай маьчеш, эхь боагӀачарна новкъа ю уж, оаш къам йитача, хьачуваьннача, дӀа полкаш я вай хьаяла латташ, кагий нах, оаш шоай маьчеш йода ца йодаш хьаийце, воккхачар санна маьчеш дӀатӀатта еза полка, хӀана аьлча эхь боагӀачарна новкъа ю уж. Аз хӀама кугта дийр, шоана новкъа хетаргда шоай маьчеш бехнеча доадеча. Аз хӀама лораде дезар бусалба сага, кхыволча бусалба сага, дог лазаш, цунна халахетар шийгара далар кхераш хила веза, къаьстта маьждига чу, къаьстта Ӏибадат деча метте, къаьстта массанахьа хила веза, базар дукха меттел, маьждиге къаьстта хила веза, аз хӀама лораде деза. Дизза дола марха фуд аьлча, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Ва бусалба нах, шо марха кхаба эттача, яа хӀама шоай юхатийттадар аьнна, маларах шо юхатийттадар аьнна, бусалба наха вас ярах, халахетар дарах, шоай багеца, маьжеца шо юхакхеташ деце, АллахӀ шун мо ца дитий, шун хьогаллий хьашт долаш вац шоана. АллахӀа шуга дезар вайна доагӀаш да. Цу мархаца шун дог ӀотаӀар, шун уйла ӀотаӀар, шо вӀаший дезар совдалар, вӀаший аьтта хилар, цу моцо шун чухье аз со яхар кагдаь, кхыволча бусалба сага хьалхашка, вай вӀаший ӀотаӀа хилар, хоза дош оалаш хилар, из да шоана АллахӀа шуга лохаш дар, йоах вай. Цудухьа дизза марха кхаба Дала товфикъ лолда вайна, багеца халахетар деш доацаш, маьжеца халахетар деш доацаш, кхыметтел во бӀарахьежа, кхардаш бӀарахьежа, цхьа иштта ца вашаш, велаш бӀарахьежа, халахетар дарах Дала лорадолда вай вӀаший. Бусалба сага дог цӀа ца дохаде, ворхӀазза КаӀба. Эггара хьалха даьтта укхун даь долаш дола, эггара деза дола маьждиг да из, цу маьждиге даь долаш дола ламаз, 100000 ламаза маьл долаш да. Укхаза вай даь цхьа ламаз цхьа ламаза маьл долаш да, жамаӀатаца вай из дой, сов долаш да из, 25-га, 27-га кхаьча. Амма бакъда цига чу даь долаш дола ламаз 100000-ца сов долаш да. 100000. Из санна дола деза маьждиг дохаде мегаш ма дар, ворхӀазза аьнна, цкъа бусалба сага дог ца дохаде. Цкъа бусалба сага дог ца дохаде. Дог дохаде ба халахетар дар. Цунна Ӏаткъаш дола, цунна новкъа хулаш дола хӀама, из эгӀазвугаш дола хӀама вай вӀаший иштта хила беза. Цудухьа дизза дола марха кхаба Дала товфикъ лолда вайна яхар, вай багеца халахетар ца деш, уйлаца, кхыметтел во уйла ца еш, хӀана аьлча уйла хотталуш я. Уйла хотталуш я, со цхьан сагах хьалха йолаш, во уйла йолаш вале, из уйла цунна дӀакхоачаш йоах. Хьалха кхаьча, тӀехьа кхаьча, сона из ца везар цу сагага дӀакхоачаш да из, йоах. Иштта чӀоагӀа вай вӀаший дезар лохаш да вайгара АллахӀа, ер марха вайгара, вайна парз даь, тӀадиллача хана вайгара лохаш дар фуд? Имана совдалар, вӀаший дезара совдалар, вӀаший дашаш хилара совдалар. Даим вайга АллахӀа Къуръан чу, пайхамара ший суннат чу, вай устазаша вайна хьийхар, Даьлеи пайхамареи Ӏилман чу цар хьийхар, шоашка цхьа хӀама цар дийна дац. Дийша болча наха дӀаяхар фуд: вӀаший дезаш хила, вӀаший дашаш хила, воккхагӀвар лоархӀаш хила, зӀамагӀчун хьехар деш хила, воккхагӀвар бала болаш веце, зӀамагӀчун фуннагӀа дича, цунна бала беце, из са умматах дац аьнна Даьла Элчано. Из хӀама. ЗӀамагӀвараш боккхагӀчарга ладувгӀаш, царна лоархӀам беш беце, из са умматах дац аьнна Даьла Элчано. Аз из санна хӀама сай умматах хьийха дац, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз дийна вац из, йоах. Аз дийна дар иштта дац, йоах, воккхагӀвар лоархӀаш, зӀамагӀчох къахеташ, хьехам беш, из да аз дийна, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из эггара хьалхара да вай. Вай эггара хьалха дӀахаза дезар, вай эггара хьалха лораде дезар из да. ШоллагӀдар, Вай Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, деза дола суннаташ дувцаргда, укх еза бийсашка кхийттад ха я вайга. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам, динагахьа шийца Ӏамал еш дола хӀама, валлахӀи, Ӏамал еш доацаш, хьона хьахезача, иштта хьахезарца, хьахарца, хьона цул совгӀа шийца Ӏамал еце езаш дола хӀама кхыметтел Ӏомадаь, маьждиге ваха дезагӀа да шоана 1000 ракаӀат дар, аьнна. Нафал долаш дола дийца, суннат ламаз деш, цхьаь латташ хургья да шоана, аьнна, из хӀама хьомаде шо дагӀар маьждиге. ТӀаккха цунах пайда эцаргба вай укх езача бийсашка, кӀезига кхийттад Даьла Элчан, цо вайна дена долаш дола хӀама, цо вайна кхайкадаь долаш дола хӀама, цо вайна ийха долаш дола хӀама вай воаш хьаэца дезаш, вай вежарашта, йижарашта, эггара хьалха вай дезалашта вай дӀахьеха дезаш, дӀахьокха дезаш, воаш хьалеладе дезаш дола хӀама да. ХӀаьта бовзар вай, адда, вай укх деношка марха совгӀа саг, марха долаш болх кӀезига ба вай, кӀезига мукъа дукхагӀа мукъа да вай. ТӀаккха цу ханашка фу деш багӀар вай? Фу деш багӀар вай? Из ха вай йовргйоацаш, из оагӀув да вай довзар. Деза дола зикр, еза дола тасбихьаш оагӀув да вай. Вай мукъа долча хана дийнахьа, балха боацаш, да, стройкаш болх беш, масала, делкъа хоза болх бе чубоагӀа, делкъа тӀехьа мукъа буаш. ТӀаккха субат хургда фу дар аьлча, хӀанз из балха ваьлла ва цу хана чухь, хӀанз цхьа деш хӀама доацаш вагӀаш волча, субат воацаш, да, цхьавар телевизор хьажа хьахул, цхьавар кхыдар пайда боацаш дола хӀама де хьахул, цул тӀехьа вайна фу деш багӀар? МалагӀа пайда эцаш багӀар вай? Цу маьждиге гаьна ца вагӀе, эггара дика маьждиге хьавенча маьждиге вагӀар вай. Маьждиге ше гаьна вале, маьждиге хьаваха ший чам беце, малагӀа тасбихьаш еш дика да цо? Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара Далла дукха дезаш дола дешаш я, бакъияту-ссалихьат аьнна АллахӀа ший Къуръан чу цӀи яьккха дола дешаш я, эггара еза йола тасбихьаш я шоана, йоах: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, яхар. Цул хьалха астагӀфируллахӀ хьатӀадеш, шоаш кешкар дехар да шоана. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, яхар тасбихь. Уж дешаш, цу юкъе доагӀар Далла эггара дукха дезаш долаш, мел долча Ӏибадата керте долаш латташ дола дешаш да шоана. أستغفر الله, Веза Даьла, сай гешт де дийха со. سبحان الله, Веза Даьла, хьайгахьа хила тӀом боацаш мел долча хӀамах цӀена ма ва хьо, Веза Даьла. والحمد لله, берригаш хоастам къаьстта хьона ба, я АллахӀ. لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла ма вац, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш. Деррига кхеллар АллахӀ ма ва. والله أكبر, веза воккха АллахӀ ва. لا حول ولا قوة, хьарам хӀамах дӀаверза, Ӏибадат де тӀаверза, воча хӀамах лоравала, дикадар хьаде низ балар, إلا بالله, АллахӀага мара ма дац. العلي العظيم, лакха веза волаш вола. Уж тасбихьаш, уж дешаш Далла эггара дукха дезаш дола дешаш да шоана, аьнна вай. ТӀаккха ше мукъа волча хана цу дешашца Даьла доахе, хӀара царах дош вайна болча хана ялсмале гаргало вай. Из еррига тасбихь вай йийша даьлча, Ӏаршан кӀа муре форд ба шоана, цу форда берда тӀа Далла кхоллаш малейкаш да шоана, из тасбихь хьаешача, из цунна кхелла дола малейк цу форда тӀа эп шоана. Из тасбихь хьайийша даьлча, хӀанз аз йийша я из, цу форда арадаьле дегало шоана из малейк. Цох дӀа мел вагӀаш адамах из санна дола малейк кхолл шоана АллахӀа, хӀара малейко из тасбихь йийша цига къематди хьакхоачалца Даьлага: Веза Даьла, гешт делахь цу хьай лаьна, Веза Даьла, къахетам делахь хьай лаьна, яхаш, из саг веха шоана, аьнна. Из тасбихь ма йийций, телевизор хьежачул, деш хӀама доацаш вагӀачул а, цо дац из еше, иттаза цо из еше, цкъа мукъа цо из еше, из мусулман мел кхоач. Из да цаӀ, дезагӀа. ШоллагӀа, Къуръан чу фу деша мегаргда? قل هو الله أحد яха сурат да, вайна массанена ховш да из, зӀамигачунна хов, воккхачунна хов, къавенначунна хов, дийшачунна хов, ца дийшачунна хов. Из фу сурат да аьлча, Къуръан ше Даьла Элчано аьннад. Цу Къуръан чу малагӀа цхьа алап саго багара хьааьлча, из деша йиш йолаш, Къуръан деша йиш йолаш, Дала 10 хьасанат язду цунна, 10 маьл ду цунна. ТӀаккха из сурат Ихлас яхаш дар, цун хӀара алапа вай 10 маьл яздар совгӀа, из ше сурат Къуръани кхоалагӀа дола дакъа маьл долаш да шоана из, аьнна. Кхозза къулхӀу дийшача сага диззача Къуръан дийшара маьл да шоана, аьннад Даьла Элчано. МалагӀа къонах ва хӀара бийсан Къуръан чакхдаккха низ кхоачаргбар, аьннад пайхамара ший асхьабашка. Я РасулаллахӀ, хьан низ кхоачаргба хӀара бийсан Къуръан чакхдаккха? Ну, гӀулакхаш ма дий-кх. Даьла Элчано аьннад, шуна кхоачаргба, аьннад, низ. Хьа мишта кхоачаргба из, аьннад? Кхозза цо дизза Къуръан дийша мел ва шоана. ТӀаккха цу дийнахьа кхозза къулхӀ дешаш, цо из 30-за дешаш, 100-за дешаш, из деррига пайхамара суннат долаш, 100-за дешаш, 200-за дешаш, цу сага къиношта кийчдеш дола, цу ялсмалчох цӀа долаш дола маьл ма хьаьнчул тӀехьа. ТӀаккха хӀара кхозза из къулхӀ мел дешаш, Къуръан дийша мел ва. Дика деций вайна, марха бетта мукъа хилча, болх кӀезига хилча вай дийча, усахьти марха бетта дӀабаьлча, юха вай ма дизза цу белха чу дала дезаш, болх хьабе безаш, цхьайтта бетта, марха беттага йола паргӀато вайга дӀа а яьнна, тӀайоагӀаш хинна из цу хана, цудухьа укх хана вай эца бола пайда ба, дийнахьа шийна цхьа ха белгалъяь, ший мукъа бола хана 100-за къулхӀ дешалга цо. Кхы а малагӀа да деза долаш? Вай эггара кӀезигагӀа теркал доацаш да Суратул-Фатихьат, ламаз, бисмиллахӀ сурат да, эггара кӀезигагӀа вай теркал доацаш да сурат да из. Ламаз чу мара дешац вай из, Даьла къахетамца дуӀан тӀехьа дешаш вай из. ДуӀа даь, Даьлага дешаш вай из Фатихьат. Из фу сурат да аьлча, из моргдар хьалха вӀашагӀ дийна дац шоана, е кхы доагӀа дац шоана. Из моргдар сурат да, кхы да а дац шоана, кхы Даьла чу белгалдаь, кхы эггара деза долаш дола бух ба шоана из Къуръана, Уммул Къуръан да шоана. Фатихьатул-Китаб, Къуръана нана я шоана, Къуръан дӀадоладеш дар да шоана, Даьла цӀи яьккха сурат да. Из сурат Ӏодешаш ма дац, хӀара алапа 10 маьл болаш, цул совгӀа сурат чакхдаьккха из ваьлча, Дала шийна къаьстта малейкашта юкъе гаргга, даржашка лакхъяьнна малейкаш да, мукъаррабунаш оал цу малейкашта. Цу малейкаша АллахӀагара из дийшача сага гешт дар дехаш мара. Уж деза сурат да из. ТӀаккха из сурат деша мегаргда. ТӀаккха деза долаш вайна ховш пайхамара салават дехкар. Салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Из мел маьл долаш да? ЦӀи салават вай пайхамара дича, عليه الصلاة والسلام, АллахӀа ший 10 салават ду вайна. 10 хьасанат хьатӀадоагӀа вайна, 10 саййиат тӀера дӀадоаккх вайна, 10 даржа лакхдоаккх вайна. Цхьа салават вай пайхамара дича, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьлча, из бахьан долаш АллахӀа хӀанз 10 салават ду сона. 10 хьасанат, 10 маьл ду сона, са дерза хьатӀадужаш болаш мизан тӀа из хьасовбал сона. 10 гӀалат цо доаллаш дола са мизан тӀа из аьрда кхоачаш Ӏочудужаш долаш дола, из тӀера доал сона, цу къематдийнахьа Ӏочудужаш доацаш. 10 даржа лакхвоал со, ялсмале чу хургдолча даржашка тайп-тайпара ду со, салават 10 даржа ӀотӀакхийттар сона, салават алар. Доккха ниӀмат ма дий из Дала даь. Цудухьа ший мукъа болча хана, хӀанз вай яхар салават даха деза, къулхӀ деша деза, Фатихьа деша деза. Эггара атта даржа да уж, эггара деза да шоана. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم яхар из тасбихь я. Цунца цхьана вай кхы дукха йиш я, цунца вай кхоачам бой. Шортта вай маьл болаш, дийца даргдоацаш, дийца баргбоацаш бола маьл вай хьатӀаэцаш, иштта хӀама да вай. Веза волча Дала цу тасбихьашца деза деношка пайда эца товфикъ лолда вайна, гӀафил хиларах Дала юхадоахалда вай, Дала къоабалдолда вай Ӏибадаташ, вайна кхы а ма яхар, вай мукъараш хьалдиза.